Emveni koko uYesu esazi nje ukuba izinto sezifezekile ukuze kufezeke isibhalo wathi ndinxaniwe. Ithi inguqulelo yeBhayibhile yesiNgesi abathi iNew Living Translation. Jesus knew that his mission was now finished. And to fulfill scripture, he said, I am thirsty. Indawo le mna umongameli andithuma ukuba mandizoxoxa ngayo apha phansi komnqamlezo. Ndinxaniwe. Unxano mongameli luka Yesu ludalwa yinhlungu ayive ukusukela izolo. Ngoku ubala ihour zintathu umzimba ujinga emthini unamanxeba. Ngenxeni yokuthi eberhuqwa ehudulwa uyopha amanye amanxeba afuna ukuphola, kodwa kuba efuna ukuphola aphela ingathi ayipoison apha kuye. Ukufa ngokubethelelwa emnqamlezweni bawumongameli akufani nokunye ukufa esikuqhelekileyo, ngoba umuntu uthatha ixesha elide ukuze afikelele ekufeni. It is a longer death. Amajoni ahleli ezantsi komnqamlezo azingcungela zalonto leyo ayayazi, and therefore aqhobile. Uzomani ngathi xa ungathi uyagunqa apha emnqamlezweni bakunike into engathi ingakwenza ukufa kwakho kube ngathi kudana. Yinto le eyenziwa ngabantu abazingcungela zokubulala abanye abantu. Bakhona nabantu abazingcungela nasezinkonzweni kuthiwe ingathi ngoku uyatshona kusuke amajoni amadindala athenjiweyo aze nezixhobo eza kufika zichukumise endaweni eright ukwenzela uba umongameli simve ekhala. Uba simbambe emalini umongameli uza kunquma, kodwa abengancumi ncam ngoba simbambe apha mnqiko. Alapha a mixture of wine, water and vinegar. Sithi xa sikuselisa ibe ngathi iyakunxilisa, kodwa inhlungu zona ube usaziva, namanxeba wakho ube
wabo. Into ayifunayo ngoku uqengana nesource yobomi. And now the only definition yala source ngalo mzuzu is a sense of hydration. Xa uthaba mfundisi lokuqinile ucinga namacebo ongawazi uba ya-exista uphela ngogqira kuwe. 2 verse 29 bayinyusa ngoluthi lwehisophi. Uthi omnye umuntu xa ecacisa ihisop was a herb eyayinuka kamnandi. Njengoba isondela presiding bishop ivinika ngoba iyanuka iyatsaga, but it must have a little bit of some sweetness so that your pain can have some bitter sweet moments. Kuzaliseka amazwi because when you are amongst enemies, you expect nothing less. Don't have an over expectation. Mistake yomntu leyo ubone ngoku ubedla ngoba cold and warm, but ngoku ngalo mzuzu ushushu, and therefore I must be happy. Uthi phayana kwiNdumiso 69 ukudla abanika bona inyongo, athi ekuncanweni kwam banika ivinika. What can you expect from your enemy? An enemy would do nothing less but ensure that your pain and suffering is prolonged. The process yoba kuthiwe unqwatiwe, it's too short for you. Uzokwenza nje i-insurance, this one is dead. Uthi apha, the mission was over. It's okay. Your enemy can do whatever they want as long as your mission is completed. It's okay. Ngambaza ngalento uthi kwakunike yona, uthi noba kuyenyuka uyihuqe. It's okay. It's okay. Because your mission, it's over. Like in an ordinary marathon. Imbaleki mfundisi azihambi ziphethe amanzi. It's too heavy. It will be too heavy for a comrade marathon to carry a 750 ml squeeze bottle. It will be too heavy. It will drag you. Imbaleki zihamba ne-endurance ebeyijimele. Apha South Africa uqala uhambe i-21 kilometer uye kwa-2 oceans, usuke ku-2 oceans uqualifye uhambe uye kwi-comrades uphethe i-endurance uba uthi xa linyuka iqhina ungabe uyumva ubheke phambili. It's okay. Myeke ijob yakhe. Into ayenza i-marathon runner
ingahambi iphethe amanzi inethemba elilodwa ukuthi my friends and relatives will be marching Jabani Balega. They are not in the same race as me. Their race kundinika amanzi so that I get to the end. Bayakujonga ngoba bayamazi umuntu wabo xa ediniwe ngoba too much water at sometimes ikwenzela amahlaba but umuntu wakho omkhelileyo uyamazi ngoku unqaphile. Abanye abantu abayiboni but ndiyayibona udlulisa amanzi akemi kuba umnika amanzi uyabaleka asela amanzi atakujule ngalo bhotile and you don't take heart uthi unijule ngebhotile ngela xesha ubaleka. We must just be careful. Abantu isibenza baba kwi front row seat yethu. You must just be careful. Your life is a theater. Abantu abazobukela ishow ababhadala imali ezitshisiweyo must be people who know you when you are in pain. Abazothi xa babona ingathi uyawa basondele baqhase. Ndinxaniwe. Uyesu wayesithi ndinxaniwe. Wayangathi ndicela amanzi. And therefore le request yakhe it's very subjective because abantu abazokunika amanzi they know ipurpose yakho. They will give it to you at the right time and at the right moment. If udinga iLucozade bazokunika iLucozade, but if you need water they will be able to see that request is saying ndinxaniwe but not dictating to the helper. One could say this was a weakness le uYesu Kristu ayivezayo. Ngoba how come? Because this one standing at the cross was able to manipulate water. Amanzi olwandle ekufana uba ayadlwayisa angadlwayisi amyeke amfunule ahambe phezu kwawo. Unawo lo mandla. He was able to manipulate amanzi uYesu Kristu olwandle edlokova wathi lwandle yithi tu, and the sea listened and bowed down to instruction. At any point he could summon the water. At any point. But I want to say to you, this is a strength. This is the strength. Ngoba uYesu, he just remembered a moment. I was once a teacher, and this is my time to teach. When kufanele uba mawufundise, you forget about ipain yakho. Uyivalele ngaphandle
ude ube ne room nalapha engqondweni yakho of uthatha anxiety uyibeke eqaleni because ngoku uzawuma phambi kwabantu. And so uthi manifundise ngoku because uthi xa u strong it doesn't mean you will never be without pain. Zakuhlala phansi ke ngokumangameni ndingalibasi abantu bakho kodwa mandiyithethe le nto ndithi uYesu ngokuthetha kwakhe la mazwi there is something hopeful ngesi statement sakhe because abantu endibaziyo abangamanethi banixelele imfihlelo yobomi. But when a person is about to die uba ne-withdrawal symptoms enye yezinto abanazo akafuni ukutya akafuni amanzi, and yet this divine one standing at the cross ucela amanzi ngathi uthi it's never over until God says it's over. Kumtshato wakho naxa ungathi uyoyela, I am going to change the gears so that your situation feels lifelike. Ubomi bomntana wakho oyipara umncamile uthi I'm changing the gears. Meko yakho engathi iyakekela uthi le ndlela uyibona ngayo ayiyo, le ndlela uyibona ngayo ayiyo, le ndlela oyibona ngayo uthi I'm preparing you to go to the other side because the other side awaits. Zakuhlala phansi ke ngoku mfundisi umjishelwa mfundisi uNzimande nam bendikhwele le quantum of the airwaves. Ndiyavuya ke xa bendikhwele ne-president of the conference kodwa xa ndizohlala phansi mntakwethu ndinxaniwe. Imenyu ezulwini ayikho, uthatha lento oyinikwayo according to your needs, according to lowo obonayo ezinsizini zethu. Ndiza kuhlala phansi. Unento lasisi xa izohamba iflight kuthiwa yenza lanto kuthiwa yi-taxing ayikabhabhi iyazula apha e-airport izama indlela engaphuma ngayo. But thina bantu baphakathi kukho usisi owenza i-signs, kukho othetha kwi-overhead speaker. Le nto ayithethayo uyilinganisa ngezandla. Sesixelela uba apha phambi kwakho xa ungayiboni yonke le nto ungayifunda. Banento abayithetha ndizokuhlala phansi. But our cabin is well equipped with enough oxygen. But in the unlikely event that we run out of oxygen, oxygen masks will fall from the top of the cabin. Nithathe, nifake. But unento ayithethayo xa nizokuhlala athi lowo uyibambileyo imask makazincede yena kuqala before ancede omnye umntu. Sonzakaliswa kule cawe kufuna uba zi-social worker zeminye imizi
kube kusonakala apha endlini i-oxygen mask yakho ungayiphathanga uphune uyoba yikhansela e-next door yabantwana abagezayo kanti apha endlini ingxaki nguwe. Hand over i-mask ye-oxygen when you are done, because uzophelela endleleni unceda abanye abantu ngoKristu inkosi yethu.